Ya, gaŋ ɣän ti̱eŋdi bi luäŋ kɛ liepä. Ŋära ram mi pay jiɛn ni rɔɔdɛ ni̱n. Cä tɔy. Tëëkɛ malum mi jidid mi ca kam ŋä. Malum nɔm pay kam ŋä tɛ. Yuat kɛ ni ŋä kä kɛ telephone. So ca wen ni SSPDF bi dan te kä wa̱a̱t ci jath din te thuɔ̱k. Ca jath ca kuli cɔn Bor, ca kɛɛl ca cɔn kɛ ri yiër, ca kɛɛl ca cɔn kɛ raar. Mi ca cɔn kɛ raar ca cɔn lo̱ bi ben kɛ duɔ̱p dɔ̱w pa diet. Mi ca cɔn kɛ ri yiër bi ben kɛ duɔ̱p pom, kɛ duɔ̱p Pan Gak. So dee jiök yɛn gat ruac ɣöö dee kɔn tekɛ dup Pan Gak. Jiay rɔ̱dun. Guɛy jɛ ɛn duɔ̱p yiër mɔ mɛ bek kɛ jath ɔ. So yɛn gat te kɔn te rɛy lɔkä la gat ruac ɣöö. So guɛy jɛ ɛn jath mɛ mɛ bek kɛ raar mɛ a cɔn bɛ niɛn kɛ jal wäri. So bɛ cop rɛy lɔkä run. Jɛn tam nan bi cop kɛ jɛ. So di yi jukun ni jiay rɔ̱dun wäri wiakɛ wia moc di ambuyu. So ji̱ ram nan bi jek video di nɛmɛ kuɛ share. So malum pay kam ŋä tämɛ kä ca go̱r kun ni cɛ bi niɛn kɛ ŋä lazim cɛ rɔ di jiɛc kɛ jɛn wäär kun ni ba bɛ mat yɛ. Inɔ wu di yi jukun ni jiay rɔ̱dun gua̱th ni kun diaal ti yɛn thi̱n yɛn ji̱ ay ɣöö jath ca cɔn kɛ dup da̱rä kɛ ɣöö di dan te kä wa̱a̱t ci jath diɛn di thuɔ̱k thilɛ kɛ jath mi jäl kɛ kɛ riath ka cuŋ ɛ baŋ. Wuluny kɛnɛ tha̱a̱ŋ kua̱ri, nath puɔl naŋ ni ca rɔ bar kɛ jɛn wä kɛ thiaŋ ɛmɛ cikɛ wä kä piɛri. Kɛ ca ŋa̱c kɛn kun inɛ ci jath cɛ thuɔ̱k, ci jath cɛ thuɔ̱k kä kɛ. So mi wä ci a du cɛ ben thilɛ kɛ wɛy mi dee leny kɛ kɛ. So dee a du derɛ kɛ na. But ca go̱r kɛ cɛ bi niɛn kɛ ŋä malum nɛ mɛ go̱r jɛ kun inɛ bia share. A cup kä ga̱r kɔn diaal piny thɔŋ mi. Ba ŋa̱c kɛn kun inɛ jath di ni mi nan te kä wa̱a̱t cɛ thuɔ̱k. Ca jath ca kuli cɔn kɛ dup da̱ŋ rɛw. Ca jath kɛl bɛ ben kɛ duɔ̱p raar kɛ duɔ̱p duɔ̱w cuan jɛ Bor bɛ ben kɛ duɔ̱p duɔ̱w bɛ niɛn kɛ jal wäri dɔ̱ŋ bɛ cop rɛy lɔkä run. Ɛnɔ. Jath kɛl cɛ jiɛn kɛ rɛy yiër bɛ di ben kɛ duɔ̱p pom. Bɛ jay ni pom. Yɛn gat ruac ɣöö dee kɔn tekɛ pom. Ŋa̱th jɛ ko̱n ɛnɛ ɛ la̱t ɛmɔ ɛ la̱tdun. Cuɔrɛ jakä cupɛ ɛ jath ɛmɔ. Kä yɛn gat ruac ɣöö dee kɔn te rɛy lɔkä kuanyɛ tha̱a̱ŋ nath dup. A tɔ̱a̱ckɛ kä jath ɛmɔ bek kɛ raar ɔ kɛ ɣöö bɛ niɛn kɛ jal ɛ wäri dɔ̱ŋ bɛ cop run. Inɔ wu. So dee yi jiök kuɛ share yɛn nɛy ti ci ben ti nɛy da̱ŋ 15 nɛy da̱ŋ 15, okay. Kuɛ share malum ɛnɛ mɛ a cup kä gar kɔn piny. So jath dee ni mi nan te kä wa̱a̱t te thuɔ̱k thilɛ kɛ jath mi gɛɛr kɛ riathkiɛn ka cuŋä baŋ. Malum nɔmɔ pay kam ŋä temɛ cɛ rɔ ri jiɛc ni tɔ̱ɔ̱yä. So ca go̱r kun ɛn ɛ ba bi mat kɛ kɛn gar ti kɔn la gar a iwuot ti kɔn te piny. So bia lat kɛ bia kɛ jiök ko lazim ɛ jath cɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛ cuŋ ko nɛnɛ ba wec ba yuat mac thiɛ ɛ wäri nɛmɛ mi kan yuat mac wäri a yuat kɛ mac run. Kɛ ɣöö mi wa yuat mac run ci riathkiɛn kɛn SSPDF ci riathkiɛn cikɛ bi jal riathkiɛn ka cuŋä baŋ ɛ tämɛ thilɛ kɛ jath. Inɔ wu. Dee yi jiök ko share jɛ, share jɛ a cup kä gar kɔn diaal a liɛŋ kɛ kɛn ruac ɛmɛ ɣöö mi ci tuɔɔk kɛ SSPDF. Ci jath diɛn jɛ thuɔ̱k ca jath ca kuli cɔl kɛn. So Kuoth cɛ na luäk kɛ dup diaal, Kuoth la luäk na kɛ ti muɔny muɔny. So mi ci Kuoth jɛ moc malum mi duŋ tit la go̱o̱rɛ jɛ ko̱n ɛnɛ bia ŋal yuɔth thi̱n cuɔrɛ la pal ɛ let kɛ mi wä yɛn pal let. Ba rɔ̱diɛn nyɔk kɛ rialikä. Kä naath mi cikɛ thil mi jäl kɛ kɛ la gua̱n ɣöö yɛn i̱ kɔ̱kiɛn ɛ ti̱ti̱ bia ŋa̱r ri̱ŋ thi̱n. Bia ŋa̱r ri̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö bia kɛ moc hamu yani. Kɛ ɣöö naath mi cikɛ thil buɔ̱m bia kɛ moc hamu. Kɛ ɣöö riath ti kɔn, dibam ti kɔn, cam kɛ ja̱th mi di̱t kɛn. Mi cikɛ thil ja̱th, thil kɛ wɛy mi dee wuur kɛ kɛ. Kä thil kɛ wɛy mi di̱t tɛɛr ko̱r. So dee yi jiök kɔn ɛnɛ, kuɛ ciɛɛr, kuɛ ciɛɛr, a ku cop kä kɛ. A cup kä kɛ ba liŋ kɛn. So mi kuay wä ba let ɛ malum nɛmɛ bɛ kän cakɛ yɔt mac kɛn. Okay, cɛ bi la dundan. But pay jɛ liŋ te malum nɛmɛ yuat kɛn ŋäkä. So ca go̱r ko cɛ bi niɛn kɛ ŋä, cɛ bi niɛn kɛ ŋä. Lazim ba lat ko nɛmɛ ɛ mi gɔaa. Mi ci Kuoth kɛ pen ja̱th, cikɛ thiɛ ja̱th. Ci ja̱th diɛn yɛ thuɔ̱k. Ma ci Kuoth na luäk. Ɛ jɛn luäk Kuɔthdan la pal kɔn ɛnɛ mi ni ciaŋ ko Kuoth ɛ na luäk ɛ. Thilɛ luäk dɔ̱diɛn banɛ go̱r gölä. Kɛ ɣöö ko̱r mi ci dubab ni cikɛ thiɛ ja̱th, ci tɛk cɛr cikɛ thiɛ ja̱th, bi na wuur kɛ ŋu, thil mi dee wuur kɛ kɛ. Manɛ ci Kuoth kɛ kam kɔn. So nath Kuɔl Naŋ ni Johnson Wuluc ni nath Makal Kuɔl i̱ ca rɔ bar kä wa̱a̱t kɛ wä ki̱th thaŋ ŋuan mɛndan. Cik wä ni kä Pieri. Kɛ ɣöö guɛc kɛ ɣöö mi ci a du ben thilɛ kɛ guɛc mi dee leny kɛ kɛ dee a du kɛ ŋa wi̱i̱. So ja̱th ca cɔn kɛ dup da̱ŋ rɛw. Ja̱th kɛl ca cɔn kɛ rɛy yiëër bɛ kɛ buni bɛ jay ni pom kä Pangak. Ja̱th kɛl ca cɔn kɛ raar bɛ ben bɛ niɛn kɛ ja̱l wäri. Dɔ̱ŋ bɛ jay ni Pathai bɛ kɛ duɔ̱p duɔ̱p, dɔ̱ŋ bɛ jay ni Pathai bɛ jay ni Yuay Pieri. Kɛn gua̱thni kɔn tekä wudut dee go̱r kɛ dee kɛ tɔ̱ kä thi̱n. Kuɛ ciɛɛr malum ni mi kuɛ ciɛɛr a cup kä kɛ gar kɔn diaal ti piny. Ba ŋa̱c kɛn ko nɔmɔ mi ci tuɔɔk kɛ SSPDF dan ti kä wa̱a̱t rɛy lɔkä. Thil kɛ ja̱th. Thil kɛ ja̱th ni bi wuur kɛ. Kä ja̱th mɔ wä kɔn wä pal ben. Bikɛ ben cuɛr mɛni wi̱c kiɛɛr. Mɛni Green Town ba cop kɛn. Mi wä kɔn ja̱th mi wä pal ben. But kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn luäk kɛ te mi cikɛ thiec ja̱th dee kɔn kɛ yot. Dee kɔn kɛ yot. Jɛn luäk Kuɔth nɛmɛ. Thilɛ luäk Kuɔth dɔ̱diɛn banɛ lip gölä. Kuoth cɛ na luäk kä diaal. La luäk yɛ kɛ kuɛl mi tɔt mi yɛ kam yɛ. But mi cia bay ledi kuɛl mɔ kän yɛn ŋa̱l yuɔth thi̱n. Cɛ ya luäkɛ kɛ luäk dɔ̱diɛn nyɔk. So kuɛ ciɛɛr, kuɛ ciɛɛr, kuɛ ciɛɛr ga a cup kä gar kɔn diaal. A ŋa̱ckɛ kɛn malum ni mɔ. Mi ti kɛ contact kɛ raan kuɛ jɛ kä jɛ video mɛ a wa liŋ kɛn. So malum ni mɔ jɛn malum mi nan bek kɛ ŋä raar mi cɛ lo̱k ko̱n nɛnɛ cɛ bi niɛn kɛ ŋä. Ca go̱o̱r ko̱ ladhim ba bi mat gar ti kɔn la gar nuɔrä ti la gar ɣac ɣöö bikɛ te ŋäc mi gua̱a̱ kɛ mi nan ci tuɔɔk kɛ SSPDF dan te rɛy lɔkä. So ja̱th ca cɔn kɛ dup da̱ŋ rɛw. Ja̱th kɛl bɛ kɛ ri yiër bɛ jay ni pom. Ja̱th kɛl bɛ kɛ raar bɛ niɛn kɛ ja̱l wäär nɛmɛ tɛ. Tɛ jäl tɛ mi ruac kɔnɛ ɛn ja̱th. Yɔt ŋäkä nɛy di yɔt kɛ ŋäkä kɛ ɛn ji̱ kumɛ dha̱a̱r yɔt kɛ ŋäkä lakin kɛ gar kɔn. So malum ni ma jɛn malum nan ben raar mi go̱o̱r bä ben mat yɛ kä social media. Kuɛ share, kuɛ share yɛn diaal, kuɛ share yɛn i̱ 23 ti ri kuɛ share. So kuɛ share kä group ni mɛni group ni ay ɣöö kuɛ share thi̱n can bikɛ wä tekɛ liɛŋ kɛ jɛ malum ni mɛ. Ɣöö ci ja̱th cɛ thuɔ̱k kä dee in te kɔn te rɛy lɔkä thilɛ kɛ ja̱th. Tek te riath tekɛ cuŋä baŋä te mi thilɛ riath ja̱th. Ja̱th bɛ kulɛ niɛn kɛ ja̱l wäri kɛ dup da̱ŋ rɛw. Bi kɛl niɛn kɛ ja̱l kɛ ri yiër, bi kɛl niɛn kɛ ja̱l kɛ raar. So nɛmɛ bɛ kɛ raar, bɛ kɛ duɔ̱p raar. So Kuoth mi yɛn a gui̱ny kuɛl mi tɔt la gua̱n wä nɛnɛ ba rialikä. Ya. Mi la mɛckilɛ puɔ̱nikiɛn, puɔ̱nikiɛn ɛ mɛckilɛ. Puɔ̱nikiɛn cikɛ wek thɔŋ mi ca bakɛ jɛ lɛt. Lɛt kɛ wifi ni. Kä tam ɛmɛ te thɔŋ mi kä Africa te diɛw jɛ maybe dɔŋ dee ra tha wa̱a̱t ni maybe. So Kuoth mi cɛ na luäk la gɔaa ni ba ŋal yuɔth thi̱n. Nɛmɛ kuɛl kɛl te mi Kuoth na luäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi cakɛ yuan mac, ci riathkiɛn cikɛ dee wuur. Thilɛ gua̱a̱th mi dee riath riŋ kɛ jɛ. Thilɛ gua̱a̱th. Riath dee duɔth ni kɛn cuŋä baŋ. Kɛ ɣöö riath cikɛ thiec ja̱th. Nath wä lony Puɔl Naŋ Makal Kuɔl carɛ bar. Ka ni kä Pieri tämɛ bar kɛ rɔ̱ndiɛn mi nan kɛ thaak ŋuan. Malum nɔmɔ kɔ ŋa̱c. Lakin wä bar kɛ rɔ kɛ duŋ ci ja̱th cɛ thuɔ̱k ka̱n kulɛ ŋa̱c. Ya duɔ̱p kuaŋ lɛ pay yɔt ikä wäär nɛmɛ tɛtɛ mɛ bä kul ben kä lay. So ja̱th diɛn ti thuɔ̱k thilɛ kɛ ja̱th ti riath tekɛ cuŋ i̱ baŋ. Ɛ jɛn tam Kuɔth nɛmɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn jɛn tam Ŋundɛŋ. So kua ciɛr pilis ɛn cien bi jɛn kɛ lay. La kac piny run waŋ tekɛ nyin ŋi̱ di tɔl la walat. Ɛn ban li jɛ kɛ tam dɔ̱diɛn. Just go̱r ni wä bäy bɛ lar yɛ malum nɔmɔ kua ciɛr a cuk.